Oh oh e po cumentzai torra su programma, cussu de Efixeddu, ma innui est su telecomando? Oh custu telecomandu sempri ca no dd'agatu, ma innui est? Deu no ddu portu. Oh! Certu chi seu pagu magica. Dai, immoi si ddu castiaus. Eh dai. Chi nc'est oi? Immoi si ddu naru. Ah, ant postu ingui po abetai. Tandus oi nc'est u' piciocu, u' piciocu meda bravu chi fait totu giogus. Ah. Cosa de giogus, custu piciocu fait giocoleria, traballat meda cun is pipius. Giogus antigus puru? No, cussu no. Ah. Totu cosa moderna. Cosa moderna, poita fustei a is giogus antigus ita fiat? E a strascicu, a tapu de gazosa, ddus strecaiaus e ddus tiraiaus aici, e poi a forada 'e birillia. E cumenti est? No, abeta pagu pagu, Efixeddu, ascurtai 'osatrus puru. Ma cussu a strascicu, poita deu a strascicu connosciu connosciu feti sa pisca. Cumenti est? Ah, in italianu si narat luna monda, cussu chi andas a penconeddu me is casellas, nosu ddi nariaus a strascicu. Ah, nosu penca. Disennaiaus in terra, is casellas e agoa andast a penconeddu e fadiast e fai. Eh, nosu cussu ddi naraus pencareddu. E invece cussas custa cosa de is tapus de butillia cumenti funt? Is tapus de gazosa, fiaus sempri circhendi tapu de gazosa, giocattulus ita tenaiaus. E cumenti ddus oiesaiais? Ddus strecaiaus cun d'una pedra e ddus tiraiaus aici a tipu pissiedda po po nci ddus ghetai a una forada Però prima depiast intzetai a s'atru tapu de su chi fut gioghendu cun tui. A tipu a bocias? A tipu birillias, eh, cumenti a is birillias etotu, cun is tapus de gazosa. Cè. Non ndi teniaus birillias e s'arrangiaiaus. E cumprendiu, ma 'osatrus eis mai giogau diaici, tui Efixeddu o cussu piciocu chi est cun tui, eis mai giogau a tapu de gazosa? Femi sciri. E immoi ti contu u' contu de is tapus de gazosa. Dai, cumenti est custu contu? Nci fut u' ferreri in bidda chi ddi narant tziu Faedda. E po carnevali si fut cuncodrau su bistiri de carnevali e scis ita iat fatu. Sigumenti ca prima is tapus de gazosa portant s'otigu aintru, ndi tirast s'otigu e issu cun custu tapu Cun cussus tapus s'iat rivestiu totu bistiri, camisa e cratzonis, poniat su tapu de metallu asuta s'otigu e s'iat fatu totu bistiri de tapu de gazosa. Ma fut stetiu u' successoi cust'omini, fut antzianu puru, fut mannu puru di edadi, ma si fut spassiau e totus is chi dd'iaus biu. Però originali est. Meda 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 meda. No ca ddu fatzu deu puru. E ma is tapus no portant prus s'otigu. Est beru ca immoi ortigu non ndi portant prus, portant totu plastica e porcheria. Eh invecias is piciocheddus de oi ddis iat a srebiri a podi giogai. Deu puru cun is tapus però, immoi ca m'est fendi arregodai, unu giogu dd'apu fatu. Poita candu fui in campegiu e tenia cussus piciocheddus piticus e ddis fia animatzioni, laboratorius de dogna arratza 'e cosa, Ddis ia fatu boddiri is tapus, is tapus chi de is bibitas chi si bufant e tandus ddis ia cuncordau su gropetu a tipu mammutone e duncas stampaiaus su tapu, dd'acapià, ddi fia unu a s'acabu e dd'acapià a u' arrogu de de cartoni tostau fintzas a ddu De cartociu, e u' arrogu 'e cartociu. Postu diaici acapiau cun su spagu, si dd'apicànt pagas e poi fiaus totu su passu de mammutone a brinchidus e cussu e cussu sonat e fiat sonu. O deghinò fintzas is sonallas chi unu podit tenni in manu, aici sempri cun d'u' arrogu de spagu, ddas apisas e fait sonu. E su tempus de sa fà, candu andant a ndi tirai is fundus de sa fà, passant is carrus cun cussa fà po nci dda portai po dda po dda po dda intucai. Nosu s'apicuaddaiaus a palas de custus carrus a a furai fà, poita ca dda bullaiaus e cussa puru dd'usaiaus a tipu birillias, a tipu cun sa fà. Cun sa fà. E poi nd'allogaiaus ca passat u' omini chi bendiat fruta E bidrura, po una masuredda de fà ti 'onat u' chilu de ceresia. Eh, deu mi dd'ia allogada sa fà, ma fui pronta, candu est passau cuss'omini cun sa ceresia, andu a circai sa fà e no dd'apu agatada. E seu abarrada senza fà e senza ceresia. Cancun'aturu si dd'at ai papada sa ceresia cun cussa fà, mi parit. Ma dd'ia sentida cussa masuredda 'e fà, castia. Pipiedda propriu fui, sciadadedda. Ascurtau pagu pagu. Però cussu giogu chi est fadendu cussu deu non ddu cumprendu, non dd'apu mai giogau. E cussu at istudiau, poita certus giogus unu si ddus inventat. Tocat a studiai po giogai puru. Unu truncascova pigaiaus nosu, talleiaus is aposentus, sa stanza prandi, sa scova, su bastoiu, u' arrogu 'e serramentu e venga signora si accomodi, beniant a s'agatai is amigas, ua codededda 'e ludu e is pratereddus de su chi scabulliast, de scatulletta, cosa aici, e dda cumbidast, fadiaus polpetta de ludu. Pensu chi custu picioccu puru at giogau diaici. E depit essi, dd'at scì, a giogai aici, ti 'olit nai. Custa faina est fata cun s'agiudu de sa Regioni Autònoma de Sardigna, Imprentas duemilla e binticincu, duemilla e bintises, Lei de sa Regioni bintidus de su duemilla e dexiotu. Oh oh e po cumentzai torra su programma cussu Beni torraus, beni agataus a Corrias de Fogu, su programma de RTS po chistionai de su mundu de oi in sardu in diretta, su canali setantanoi de su digitali terrestri, internet, Facebook, YouTube, Whatsapp, cun su numereddu ingunis in basciu, dònnia cida un'ospiti, dònnia cida un'argumentu, custa cida un'argumentu spassiosu, giogus cun unu giogadori, unu chi giogat, ndi scit e cumprendit. Ado Sanna, beni beniu. Gràtzias Ivo, e ita parrit? Beni, ti depu fai primu primu una domandedda de parti de Antonedda Puddu, bia dda s'interferentzia chi s'ant fatu de domo, de sa domo de is puddus, tui giogus antigus ndi connoscis? A cua a cua, a pincareddu e poi giogaiaus a palloni e in bicicletta. Eh, calincuna cosa dda connoscis, ma cant'annus tenis, scovias? Corantadus. Dus, non ddu cumparis, paris prus giovunu puru. Ascurta, po is pagus chi non ti connoscint ancora in Sardigna, deu gei ti connosciu, ma po is pagus, presentadì, dai, pagu pagu, toca. Andat beni. Dai. E intzandus, a mei mi nant Ado Sanna. Prima, custu nomini Ado est propriu su nomini o est giai incrutzadura de calincuna cosa? No, si. Est su nomini? Est su nomini intreu. Est unu nomini aregu, o a su mancu benit de ingudeni. A chini ddi beniat custa idea de su nomini aregu? A mama o a babbu? E fiant una crica circhendi nominis. Nc'est unu amigu chi fintzas trocit, m'at nau, ant pigau su su libru de is nominis e si funt frimaus a sa primu pagina. Anzi, custu amigu mi narat, as tentu sorti chi no t'ant postu indice. E su sangunau, ddu sciis ita 'olit nai, Sanna in sardu? Eia, certu. E ita 'olit nai? E Sannas. Bravu, Zanna in italianu. Bravu, ses preparau, as istudiau, bravu picioccu. Fintzas a innoi. Ci seus. Dai, sighi pagu pagu. E poi ita scola tenis, de aundi ses, sa bidda? Deu seu de de seu casteddaiu, seu nasciu in su bixinau de Santu Miali, in su millinoixentuotantatres, innoi acanta etotu. Togu. E studiau. De origini puru casteddaia, sa familia o no? Est una una misturu. Una misturu, cumenti a totus. Cumenti a totus. Bellu aici. Eia. Ti praxit su minestroni a tui? Meda. A mei puru. M'ammacchiu. Candu nc'est birdura e cosa de papai deu m'ammacchiu sempri. Est unu bellu cuntzetu puru custu de s'ammesturai a pari, o no? E certu. Bellu. Sa cosa bessit prus bella, bessit prus forti. Prus saboria. Giustu? Eh si. Duncas, ita scola tenis? Cumenti t'est beniu a conca custu machimini de fai giocoleria in italianu? Ita ddi naras in sardu tui a clowneria? Propriu giocoleria ddi nau giocoleria. Eh beh, certu. Su fai su giochiteri invecias. Giochiteri! Eia, Eh, ddu bisi? giocoliere invecias. Deu apu nau giogadori, est un'atra cosa. No, giochiteri in su ditzionariu de Puddu c'est scritu propriu ch'est unu chi giogat po fai spassiai is atrus. E intzandus est propriu. Lassa ca depu ligi giai unu messageddu. Saludus a s'amigu Ivo e a totu sa truma stravanada de Corrias de Fogu. Gei berus. Ciao Mary e Paolo, Giusy, ehi Giusy, saludi tengas. Un'amiga chi beniat a s'agatai in un'atra puntada. Mancu mali, si. Eh, nau si dd'as a is amigus tuus de ti scriri, de ti mandai messaggius. Eh certu. Bravu, as fatu beni. Candu ti benit a conca custa cosa, stu machimini de fai su gioghiteri, là ddu bis apu imparau unu fueddu nou. Totu est bellu a isciri. E certu, e intzandus tenemu catordixi annus e mama m'iat 'atiu a un campo di lavoro teatrale me in Montibecciu, in pitzus de Guspini, aundi ci funt is minieras, e ingunis ci fiat genti visionaria meda chi faiant custa cosa, si biviat totus umpari po unu mesi e faiant laboratorius, spetaculus, genti giai professionistas, piciocheddus e si faiat una vida comunitaria impari però sa cosa artistica fiat fiat manna. E ingunis Ma babbu tuu e mama tua puru fiant gioghiteris? No. No, mancu a livellu No, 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 no. Però Ses propriu tui strollicu, ses nasciu aici. Mama est interessada, est interessosa de teatro, nareus chi nd'at biu e prus che atru iat cumprendiu chi mi boliat mancai stesiai unu paghiteddu de su bixinau e mi fai scuberri unu mundu. Ah, poita fiat unu bixinau unu pagheddu callenti, nareus. Nareus ca. Nareus aici. Nareus aici. E intzandus m'iat 'etiu ingunis poita ci fiant amigus E deu apu incumentzau a fai girai tres bociteddas candu tenemu cuatordixi annus e m'ant fintzas postu. Bociteddas de tennis de cuddas o prus piticheddas? Ping pong. Cali si siat. O birillias. Bociteddas de gioghiteri. E ingunis m'ant postu in pitzus de is cambas de linna. Ah! E ddu sciis ita funt is cambas de linna? Is trampulus, dai ddu sciu cussu. E cambas de linna si nant, no trampulus. Eh, oh, certu, po ti ddu spiegai. Eh, gratzias. Eh. E nudda, e de ingunis deu fiaus unu de is primus, si no is unicus, genti chi sciiat imperai is cambas de linna E po meda annus si tzerriant dogna tanti cumpangias teatralis po fai cussa cosa, cumprendiu? Ah, togu. E deu apu incumentzau, apu depiu cumentzai a traballai chitzi, a catordixi annus giai femu traballendi, però una cosa fiat 'etiri pizzas o sciacuai Ma e pratus. cumenti as imparau custu custa cosa de de bociteddas? A solu ti poniast, provasta, za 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 za. In custa comune nareus. Eia, no, no fiat fiat unu logu de di un campo di lavoro teatrale. E faiast praticas. E certu, ci fiant cursus de teatro, de giocoleria, de acrobatica, ci fiant cosas meda, ma ci funt passaus nominis mannus meda de de su teatru italiano, de Fai calincunu ti dd'arregordas? Faimiddu calincunu ca deu non ndi connosciu. Beh, deu apu cumentzau a traballai is primus cosas chi m'ant fatu benni s'amori po custa cosa, siguramenti Elio Turno Arthemalle. Ah no? E certu. Ddu connosceus. E mi parit ca ei. Ddu saludaus a maistu Elio. E certu, saludaus a tziu Elio, grandu persona e. E grandu artista. E certu, e grandi omini. Si signori. E poi nominis de genti italiana, ma sa cosa bella ingunis fiat chi poi sciacuasta is pratus cun cun chini si siat, non est chi ci fiat s'artista e ci fiat su piciocheddu e su coxineri, si spratziant totus is cosas de fai, eia, si biviat impari, si faiat festa, est stetiu propriu una cosa meda bella chi at at obertu sa sa conca e at donau possibilidadis maneras diferentis de biri su benidori de de donniunu, a cumprendi? E tui ingunis as detzidiu propriu ca cussa fiat su tretu de sa vida tua? No, nareus chi cussu de sa de de essi giochiteri est sempri stetiu una passioni e deu de ingunis no apu prus smitiu, però faci a is bintun'annus apu nau bollu provai a fai sceti custu, poita prima fademu unu sciacu mannu 'e cosas po traballeddus, no, portai pizze, sciacuai pratus, bombole in Apixedda, nd'eus 'etiu, e in Santu Miali, m'est sempri praxiu fai cosas, no, però unu fiat prus beni pagau, su mundu artisticu fiat diferenti, si girat, ti tzacant is manus, Sa vida de artista nareus chi fiat un'atra, fiat prus bella, e intzandus a bintun'annus apu provau a a fai sceti custu. Cali funt is ainas chi imperas? Bociteddas? Beh, apu cumentzau. Poi cumenti as sighiu? Apu cumentzau cun bociteddas, cun monociclo, cun Togu, cun matzocas e poi cussu chi apu fatu deu unu paghiteddu est Imperai cussas tecnicas cambiendi is ainas. Est a nai? A nai, po ddi nai, Tengu unu numeru aundi fatzu su gioghiteri cun tres bociteddas e una turra. Una turra? Eia. Tengu unu spetaculu aundi po nai mi pongu a tirai, si seus, eus ammisturau una matzocca cun d'unu bersagliu. Ah no? Eia. E intzandus deu ddi tiru frecixeddas a custu amigu in s'interis chi issu fait giocoleria. Ma tui duncas no ses sempri stetiu a solu, teniast o tenis cumpangius puru in custus gioghitus chi fais? Si, nareus chi tengu unu spetaculu aundi seu a solu cun su tecnicu, ca est su spetaculu Geviarora chi immoi fatzu fintzas in sardu, però. Eh mancai Marco de sa regia chi dd'agatat mi ddu mandat puru, aici ddu bieus. Narasiddu a Marco. Oh Marco! Però tengu un'aturu spetaculu aundi seus in duus prus su tecnicu, ndi tengu unu aundi seus una bella crica, intzandus tocat a si movi e tocat a Ma inventai cumenti ddus cosas. scioberas? Cioè poita as scioberau is matzocas in logu de un'atra cosa? Aici a gustu, a sentimentu. Unu paghiteddu poita sa matzoca est. Là, ddu bisi a doliere. Cussu seu deu. Là, bociteddas, aundi ses innoi? Matzocas? Custu mi parit chi seu in Sìnnia etotu. In Sìnnia? Eia, e in Sìnnia mi seu spantau. In pratza. Ma ses prus giovuneddu no? Ita togu, là. Custa in pratza 'e su Cramu. A bicicreta. E là femu rotu sciemu chi mi depiant cravai e mi femu fintzas fatu sa braba. Geviadora. Geviadora dd'apu postu de annomingiu. Poita custu est in sardu. Custu est in sardu. Eh, là, ma che? Ma t'as fatu danza puru? E calincuna cosa fintzas de danza. De danza? E teatru puru as fatu? Si, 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 si. Eia. Curiosu. Custu est po pipius o po mannus custu spetaculu? Po totu is spetaculus chi fatzu deu funt po po totus. No funt sceti po pipius, no funt sceti po mannus. Sa comicidadi 'e cosa mia nareus chi est prus de genti manna, poita deu nci foliu sempri in mesu Là, là, fogu puru. Ma perigulosu est a fai custus gioghitus cun su fogu? Po is atrus no. Po tui eia? Po non ti pigai fogu is pilus, no? Cosa diaici. Custu giai est perigulosu però. Non ddu fetzast in s'arruga. Una pariga 'e scuartararas giai mi ddas seu pigadas in bicicletta. Est capitau de t'ingolli o de ti strupiai? Si si si. Ma cun su fogu o cun sa bicicletta? No, cun su fogu mali chi andat t'abbruxas pagu pagu is manus, invecias in bicicletta t'ingollis e tocat a. Tocat a donai atentzioni, ma ita ti ponis, protetzionis, calincuna cosa o no? Po calincuna cosa apu traballau cun d'una lòncia, si narat, praticamenti tui ses apiculau, ses apiculau a sa crobetura e nc'est calincunu chi t'aguantat, diaici tui no as a arribai a terra, nareus. Est una cosa de seguridadi chi s'imperat candu fais acrobatica, però. Cali est sa cosa prus perigolosa chi as fatu? Cioè cun cocodrillus, cosa diaici non ndi fais? Cosa perigulosa, apicau in d'unu ponti, boh. Boghendi is manifestaras contras a is basis militaris, cussa segundu me est sa cosa prus perigulosa chi apu fatu. Immoi teneus unu bellu decreto Ivo, cussa est sa cosa prus perigulosa. E invecias animalis non nd'as mai, t'as nantau, no? No, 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 seus sempri stètius contra s'imperu de is animalis in su circu. Deu puru. De candu fiat custu spetaculu Geviadora? Custu O est ancora girendi puru? No, est girendi. Ah. E, tantu gei ddu fatzu spacendi aici. Ma est bellu custa cosa chi dd'apast fatu in sardu. Eia. Cumenti mai? Cumenti t'est acucada custa cosa? Femu studiendi sardu. Eh. E intzandus totu in d'una mi seu nau, tui depis fai spetaculu in sardu. Ah, poita chi no ddu fatzu in sardu? E difatis Geviadora poita dd'apu postu? Eh, boh, no ddu sciu, nci depu pentzai. Ma in atras linguas puru dd'iast fatu custu o atrus? Si, Chi poita? Custu dd'apu fatu in inglesu e in spagnolu. Ah. Po cussu dd'apu postu Geviadora poita candu mi ndi seu acatau de sa bregungia, de sa bregungia. Sa bregungia. Ma poita inglesu e spagnolu? Ses andau foras o est capitau? No, no. Conta, conta. Cussu Poni fogu, e corrias de fogu custu. Cussu spetaculu, intzandus, Geviadora est sa furriadura a su sardu Non pistis meda meda in sa mesa. Geviadora est su spetaculu, est sa furriadura a su sardu de su spetaculu Circo all'arrembaggio e cussu spetaculu dd'apu fatu in Macedonia e ingunis dd'apu fatu in inglesu. Macedonia ses andau puru, bellu. Innoi etotu po is turistas ddus apu fatu in inglesu E invecias in spagnolu dd'apu fatu in America Latina e dd'apu fatu in Spagna. In Spagna aundi? In Spagna non mi dd'arregordu aundi, mi parit chi fiat acantu de is Paisus Bascus, non Cumenti dd'as imparau su spagnolu? Oh ma custu picioccu puru però est bravu est eh, no mi parit bravixeddu, poi est bravu finzas chistionendi su sardu. Ma no ddu cumprendu ita est fadendu no, ita est fadendu? Est fadendi fadendi cumenti nareis 'osatrus, poita tandus certas cosas tocat a ddas studiai, innoi in Italia nc'at custa cosa non non si fait meda, ma in Sardegna prus che atru, ma in foras, in continenti, in Francia puru, a studiai in d'u circu est cosa est cosa de profetu, poita ingui, certu, unu is giogus si ddus podit inventai, però sa giocoleria est fata fintzas e totu de una cosa de ecuilibriu, de traballu cun su corpus, fintzas de esercitziu, insoma Ma 'osatrus po nai, no no eis mai provau a piticas a camminai in pitzus de una funi, cumenti si biat? No m'arregordu su chi eus cumbinau a piticas nosu. Ah, mi pariat a mei. Candu fuant fadendu su canali me inguni, ah, perigulosu no ddoi fut ancora, ddoi funt is tretus finis diaici chi no ddoi at passerella. E nosu nci passiaus inguni, partendu de cussa domu de inguni, Nci passaiaus inguni, strintu strintu aici, fintzas a candu arribaiaus a nca ddu est sa passarella. Dònnia dì, tant'est veru ca unu piciocheddu nci fut arrutu e si fut ingotu meda. Eh eh, ma e cant'annus teneiais candu fetziais cussas cosas? Otu, noi annus, dexi. Ah, iscusi però. E chi ddu sciriat mama, tant'est veru ca custu piciocu no iat scoviau, custu piciocheddu no iat scoviau a sa mama ca nci fut arrutu in su canali. E dd'iat intendiu a su notti ca intzunchiat custu pipieddu. Oh no, Dd'ant portau a su spidali, dd'ant lassau crocau, invecias de ddi fai su chi ddi depiant fai, candu ndi dd'ant strantaxau portat sa gobba. E a goa ddu pigant in giru ca portat sa gobba. Scedau. Eh, bieis, cussu srebit cumenti po po scramentu, Eh, poita che scramentu de torrendi pipiu. a cuddu giogu, a cuddu contu, candu si faint certus giogus tocat a essiri fintzas pagu pagu. Nci cabaiaus intra su canali cun s'acua chi scurriat innoi. No. No, castia, nd'eus fatu cosas perigulosas. No, deu invece m'arregodu ca un'epoca mi fui fissada ca depia fai sa trapezzista. Ah. E duncas, sigumenti in domu de cussas amigas mias ddui teniant u' arrogu de ferru po segai po po serrai su su portoni de su garage. Ah, cussu spranga chi ddi ponint aici. E cussa fut toga meda poita fut propriu a s'artaria nostra e fiat una specie de de furrungoni. Duncas nosu si poniaus diaici fiat una no sciu cumenti ap'essi fatu, fiat una furriada E m'apicà conca a basciu conca a basciu fendi sa trapezzista e tando s'inventaiaus totu is movimentus po ddu fai e m'arregodu ca tando fui propriu fissada e dogna cosa chi bia innui pagu pagu pentzà ca mi podia apicai mi ddu apicà e mi mi ponia deu puru in su muru in domu de fradi miu ddui fut una specie de de cosa de ferru posta diaici e fui circhendi fintzas de m'apicai ingui abetà candu no ddui fut nemus deu passà e una dì nci dd'apu fata, mi seu posta conca a basciu, poita ca poi m'iat tziu Larenzu m'iat sgamau, poita una 'orta fut beniu su circu in bidda e m'iat nau Tu vuoi fuggire con il circo, vero? E apu nau, Cee! Si nd'est acatau, issu puru! Eh no, tui puru, custu piciocu puru segundu mei depit ai fatu calincuna cosa aici. Cussu però depit ai cumentzau piticheddeddu meda. Eh, segundu mei, ma immoi si ddu scoviat, immoi si ddu narat. Dai, aspetta. Ddu bisi, Antonella puru dd'olit sciri chi as fatu cosa perigulosa, trapezzista no no ci as pentzau de ddu fai? No si, no, no propriu su trapezzista no, apu fatu unu paghiteddu de cosas prus perigulosas Eh, candu conta, femu conta. De ti fuiri cun su circu tui puru o no? Eh, cussu ci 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 as sigu a pensau? pentzai, ci sigu a pentzai. Ancora puru E ci ses certu, pentzendi, va. E certu, teneus teneus amigus chi tenint circu Eh, Zanfretta. No, si. Teneus una pariga de cricas de amigus chi tenint circo, circo contemporaneo ddi nant, e praticamenti funt E ita faint? colletivus Oh. de genti chi si ponit, si cuncordat, si pigant unu circu, unu tendoni de circu e faint pro Ma trapetziu ndi faint ancora o est passau custu? Si, no, No, su esistit trapetziu ancora, s'agatat? Nareus chi Una cosa chi nc'est ancora, ci funt totu disciplinas, però si s'ammisturant meda de prus. Ti 'olint, Ado, saludi Ado, ma est berus chi fais puru Kunstrad? Carlo de Casteddu, castia, no ddu sciu mancu ita cosa est custu Kunstrad, ita est? Custa est bicicletta acrobatica. Ah, ndi fais? Si, si. Ma mono o a duas arrodas? Funt duas arrodas, est una cosa chi si imperat in Germania, in Austria e fintzas in Polonia cumenti strumentu de de ginnastica artistica e immoi de una pariga 'e bint'annus nc'est intrada fintzas in su circu, si imperat Ah, fintzas e custu in su cumenti circu. dd'as imparau? Ti ses postu? Cussu prus o mancu m'est tocau a mi movi e a domandai cumenti si imperat, poita no est una cosa facili. Eh. Apu fatu unu cursu in Barcellona Oh. cun d'una amiga e poi mi seu moviu in Berlino, nci seu stetiu unu mesi cun issus in d'una scola e Ah. poi torra in Barcellona e Oh, dogna tanti si bieus e E cuncordaus. fais aggiornamentu. Eia. Tocat formatzioni continua. Eia. Tocat a fai diaici. Duncas ita totu tenis in custa formatzioni? Danza, giustu, teatru, circu. Si, danza nd'apu fatu pagu, teatru nd'apu fatu, nd'apu a depi fai de prus, circu est sa cosa prus importanti e tocat a fai unu paghiteddu de totu, tocat a sciri muntai cassas, luxis, a Ah, su fai tecnicu puru depis fai. A mei mi praxit a fai totu, nareus chi est bellu a sciri chistionai cun cun d'unu tecnicu de audio, mancai no ddu fatzu deu etotu, però si serbit ddu sciu fai, eia, unu paghiteddu, no seu E professionali. cali ti praxit de prus, sa dantza, su teatru, de custas artis? Su minestroni, berus? Si, sa musica siguramenti, cussu chi fatzu prus pagu. Sa musica, e ddu bisi? Ah, cussu chi fatzu prus pagu. Musica cumenti fais? Ndi mandas o non ndi sonas? No, deu deu ndi mandu sempri, però teneus unu spettaculu aundi sonaus in diretta. Cali est custu spettaculu? Paidia ddi nant. Paidia? Eia, est su spettaculu, s'urtimu s'urtimu chi apu fatu chi s'at fatu binci una pariga 'e premius, Eh, chi s'at ddu est fatu una girai. paginedda Instagram puru, Marco de sa regia chi mi dd'agatas, Eia, là Marco, Paidia. depis circai Paidia me in Google. De no, si dd'apu mandau deu, mi dd'at mandau tui. Cioè, tropu bravu. Eh, però depeus tzerriai finas a Lucrezia e a Mari, parit chi parit ca est traballendi sceti Saludaus Marco e no est de berus, innoi cioè, Lucrezia eh, e Mari. scusa, no est traballendi sceti Marco. E beh. Cumprendiu. Eh, est bellu totu custas formatzionis chi as fatu in s'esteru, bellu. Cali funt, po nai, is logus prus fortis in custa giocoleria? Aundi nc'est prus movimentu. Eh, prus traditzioni, prus... Bai e circa chi aundi nc'est prus cultura nc'est prus dinai. O no? Ah, is prus arricus. Eh, torraus sempri a cuddu contu. In Francia siguramenti est una cosa chi propriu... Sa Francia ddu sciemu, là, ddu bisi? Custu est su progetu de tui in Instagram. Eia custa Padia est, comente est su nome? Paidia, ddu scis ita est sa Paidia, Paidia? No. Già chi eis arremonau is giogus. No, ita benit a essi custa Praticamenti Paidia? nc'est stetiu custu sociologu francesu Oh. chi chi s'est postu e at Custu sa pagina, là dda bisi, de Instagram su nomini est propriu Paidia. Eia, de su spetaculu. Innoi in Casteddu seis? No, si, cussu est unu festival mannu. Aundi? E cussu est Mirabilia in Emilia Romagna, unu de is festival prus mannus de circo contemporaneo chi ci siat. E cussu est gopai Lorenzo Gessa chi saluraus, unu Ddu grandi saluraus a Lorenzo. unu grandi giochiteri. De innoi? Eia, issu est casteddaiu, immoi est bivendi in Bologna, però. Bellu. Candu fiat custu? Eh, tres annus fait, nareus. Comenti fiat andau? Beni. Praxit ancora custa giocoleria? Cioè s'arrespusta de su pubblicu cumenti est? Praxit sempri, Praxit eia. sempri. Poi immoi sa cosa est chi tui depis ammesturai, Ddu no bisi? fairi Ma prus. torraus sempri a su minestroni. Gira ca ti giru, anzi moriga ca ti morigu. E certu. Torras a su minestroni. E innoi puru cumenti est su pubblicu sardu? Praxint custas cosas? Praxit sempri, eia. Nc'est, segundu mei, est una zenia de de teatro chi sa genti Dd'aprètziant. Eia, poita est cosa populari, no est cosa Però de est cosa de intelletuali. fai in s'arruga propriu, berus? No, No, si no, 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 in teatru puru berus. c'est logu Eia. serrau, una sala, Sì, sì, cadiras. sì. Cussu spetaculu chi est passau immoi est unu spetaculu chi est stetiu fatu po andai in teatro e poi nci seus fintzas bessius in is pratzas de is festival, però Deu pentzamu ca fiat una cosa propriu de arruga, però mi ses narendi in d'una sala puru fait a ddu fai. Si. Ma no est perigulosu cun su fogu, no? Ita? Cumenti ita? De ita seus chistionendi? De sa giocoleria? Su fogu, custas No, cosas. beh, certu, dogna cosa est perigolosa, tocat a dda scì fai, certu. Mancu mali ca tui ses bravu, aici est. Arrangias. Nareus chi m'arrangiu. Duncas, Teatro del Sottosuolo. Là, torra a si dda nai a Marco de si mandai calincuna cosa de Teatro del Sottosuolo. E totu a Marco. E a Marco, Lucrezia, a Mari. Dai. E intzandus Teatro del Sottosuolo ita est un'assòtziu chi est s'assòtziu cosa mia, seus una cumpangia. Ah, propriu sa cumpangia, su nomini est custu. Eia, est una cumpangia chi est aintru de sa de sa cincuantases de de sa RAS, pigat dinai fintzas de su Ministeriu, seus una cricchixedda, faeus unu bellu festival chi ddi nant S'arruga. No signore, cussu funt atrus amigus bellu e saluraus Custu est Teatro del Sottosuolo. Sa genti de s'arruga, custu est su giassu bellu, prima Teatro del Sottosuolo. Oh, custu est su sitixeddu de bosatrus, bellixeddu bellixeddu. Teatro del Sottosuolo punto com? It. It, it. De Itaca. Eh, ita totu eis cumbinau, eis cuncordau cun Teatro del Sottosuolo? Spetàculus, naramiddu, no est s'arruga, cali est? Spetàculus no, de festival nosu su faeus Festival. Circhendi. Ah, Circhendi. Chi dd'eus a fai, si spereus chi andiri totu beni. Bellu nòmini, ah. Bai De su circa poi. circu. E ddu est finas un'atra pagina, là dda bis innoi? Circhendi. Cussu est su nomini de su festival chi faeus nosu. De chini est s'idea de su nomini? Bellixeddu. Seus una crica, seus cuatru piciocas e dus ominis, funt saluraus de. Dai, fai su DJ pagu pagu. Saluraus de. No, depis fai sa boxi de DJ, DJ anni otanta, cuddu impostaus. De Viale Monastir, saluraus a Vincenzo, Giulia, Irene, Silvia. E deu etotu. E Ado. Ecco cali fiat su de ses, deu etotu. A cali editzioni seis arribbaus cun Circhendi? Nd'eus fatu dus e imoi spereus de fai sa In Casteddu o gira puru? Dda faeus totu in Casteddu. Est montaus unu tendoni de circu me in Giorginu. Ah, togu, in Giorginu. In Giorginu. Là, Circhendi, custu est sa propriu sa pagina ofitziali, ofitziali de Instagram. Circhendi. Eh sì. Bella. Torru a nai, bellu su titulu puru. Mi praxit, mi praxit, mi praxit. Is graficas de de chini funt, si biri sa manu de chini est, bieus Ivo si dda si dda Eh, cun sa grafica non seu forti. Là chi po annu annus mera nd'at prenniu Casteddu de balenas, ita si narat is balenas in sardu? Balena est balena etotu, est de Crisa intzandus, chi est de Pirri, ti fatzu sciri. Amigu mannu miu, fait a ddu salurai a Crisa. E amigu miu puru. E ddi auguraus cosas bellas e mannas, poita est unu grandu artista, e unu bravu piciocu puru, gentili, modestu, bravu. No, su chi est giustu est giustu. Poi lassamiddu vantai, est de Pirri. Scusa, deu seu de Pirri. Certu. Bravu, mi praxit. E nudda, eus Ita fendi? Aundi est immoi? Non dd'apu torrau a biri. S'est obertu una buteghedda in Villanova, unu butegheri, una butega de arte. Fendi sa villa, intzandus. E fendi sa vida de s'artista. Bellu. Ddi spetat puru poita est bravu. Eh si. Seu cuntentu. Est totu sa vida chi si ponit a fai cussu chi. E certu. Bellu. Aundi fiaus, tziu. Teatro del sottosuolo, poi? S'arruga? Ndi chistionaus? Chini dd'at cuncordau s'arruga? S'arruga ddu cuncordant Circo Mano Mano. Chi est un'atru ancora custu. Est un'atru assotziu. Ma sardu etotu? Eia, eia. Issu est guspinesu. Issu est guspinesu, issa est casteddaia, nci fiat un'atru amigu, nc'est un'atru amigu. Ah, nc'est totu unu mundu e deu non ndi sciu nudda. Seus totu amigus, eus traballau sempri totus umpari, s'olleus beni, si stimaus, s'agiuraus, si seus agiuraus mera e s'arruga est stetiu unu festival chi at cambiau mera sa mentalidadi de sa genti. Mera genti s'est acostada a biri teatru de arruga. Là. Custu ita ita est? Custu seu deu a s'arruga etotu. S'arruga, ma che? Si si, là cumenti femu giovineddu, dexi annus fait. Ma biu dd'as su tempismu de sa regia, cumenti nomenaus una cosa fiat su. A chini depeus torrai gratzias? A Marco, Lucrezia, Maria, Paolo puru, totu sa crica. E certu. Cumenti naraus unu fueddu. Cussa, ddu scis aundi est cussu spetaculu? Bieus si si bisi cali est sa pratza? E Sant'Efisi. Bravu! Ma che? Ma che? Mancai non ci siant is bois ocannu, sa no? Però gei ddu est unu burricu. Ti è. Aundi? Acanta 'e mei? Ei, acanta tua. Matzocas, fogu, coccodrillus nudda. Custu dd'apu postu matzocas de fogu. Bellu. Le torce. Cumenti dd'iast a nai? Ma andat beni aici. Andat beni aici. T'apu promoviu deu. Là, sa genti spassiendisì, insomma, funtzionat sa cosa. Bisi, custu est unu numereddu cun tres bociteddas e una turra. Ah, su capeddu. Ma est donni annu o donni duus? Eh, fiast prus giovuneddu, no? Eh si, Parit fillu tuu. Finza prus bellixedda, no? Eh, vabbè, immoi tenis cuddu fascinu de s'omini pagu pagu cresciu, no? Ma candu mai. De esperienza, cumprendiu? No, intzandus s'arruga si fait, bisi, custu est un'ammisturu mannu chi Ita portas in bucca? Fatzu unu numeru aundi fatzu in bucca dus trombiteddas, in d'una manu una turra e una boccia, in s'atra manu dus bocciteddas, in d'unu pei un'atra trombitedda e cun sa conca torru a repiti una tauledda scioberada de sa genti de su pubblicu. T'apu nau de non pistai in sa mesa. Ddu scis ita est una tauledda? No, ita una tauledda ita benit a essi? Sa tauledda de su numeru noi, po nai. E ita? Ita ndi sciu? Paletta? No, tauledda. Ah, arrogu de linna, ita? Tauledda de su numeru noi, tauledda de su numeru seti. Ascurta, no ddu sciu, ita benit a essi? Tabellina. Tauledda. Ti praxit? Ei, aici, prus pagu de is atrus, però ci passat. Cumenti si... Po su sartu giai parit. Cumenti si zerriat? Daniela Vitellaro, saludaus. Dda saludaus a Daniela. E beh, ciao Daniela. Daniela, est benia ocannu passau ospiti, traballat cun nosu. Est tropu brava cussa picioca, no? Tropu. A ndi tenni de prus. A ndi tenni de prus de piciocas aici. Eh, femus a postu, castia. Chi fiant totus Daniela Vitellaro in Sardigna. Ah no? Eh certu. Ascurta, duncas sa scena sarda mi ses narendi chi est toga, est forti. Ah. Ma si connoscint foras puru? Tui andas foras? Si, certu. Eh, logus chi ses andau e t'ant nau, ma de aundi ses, bravu, ma sa scena sarda. Beh, immoi etotu ndi seu torrau de unu bellu festival meda contemporaneu in Catalogna, chi at cuncordau un'amigu chi fiat chi est cun s'arruga E poi andu sempri deu a biri spetaculus, po circhendi, po scioberai spetaculus po circhendi de undi bessi a foras e puru poita est una passioni cosa mia a biri spetaculus e intzandus mi castiu is is chi ci funt in Sardegna e poi de girai m'est sempri praxiu. Chini est su prus bravu in Sardigna? Parti tui, eh. No, e donniunu tenit sa sua, donniunu est prus bravu a fai una cosa, deu seu bravu a furai. A furai, de is atrus o de is domus? No, candu mi 'itint in logus diaici. Bellu, est giustu, a pigai ispiratzioni. E in su mundu chini funt is prus fortis? Imoi chi ti depis nai unu nomini. Là, custu est su prus forti de su mundu po su chi est giocoleria est custu, su nomini de fai. Deu cussa cosa de su prus forti cumenti numerus, cali cali est sa Su circu prima contàt cantu bociteddas tenis in aria po cantu segundus, cussu fiat su circu traditzionali. Immoi invecias est totu un'ammisturu cun musica, cun dantza, cun espressioni, cun su chi. E immoi ita at a fai? E immoi funt sighendi a contai, no mi praxit meda custu, sa giocoleria, deu seu stramma e a nai sa beridadi nci apu fintzas provau ma seu stramixedda, mancai Apu studiau, m'est sussediu ca in vida mia apu studiau cun d'u cun d'u mimo e clown, quindi unu pagheddeddu de clowneria in su studiu miu dd'apu fatu, cun d'unu bravu meda, fut unu mimu clown messicanu. No no no, deu berus non nd'apu connotu mai, totu abritiau. Eh poita innoi, ma su circu est mai 'eniu innoi? Eia, gei fut beniu, u' 'orta fui andada a su circu, eccus, e donant billetus, fut a comporai billetus, sa prima 'orta chi apu bintu cosa in sa vida cosa mia. Ah, Eia, biu? ant estrau su billetu, fut su miu. Ah. Ia bintu una bambola, chi deu bambola non ndi tenia, poi crei non nd'ia mai tentu. Eh. Mama ndi teniat una asuba su cumò, però cussa non si tocat. Cando mai, cussa sa Cussa non si tocat, fut po bellesa. E cussa invece fut sa mia, dd'ia binta in su circu, no in su spaiadroxu. Bellu! Eia. E cumenti fut brunda custa bambula? Bella, fut bella meda, portàt is bòculus, bella, mi praxiat meda. Eia eia, e mama fut prexada po mimmi, poita sciadada non mi nd'iat potziu comporai mai, e fut prexada mama, e nci lassaiaus cussa de asuba su cumò. Ah, deu invece po su circu fui me, seu stetia meda prus fortunada poita ca mama teniat una terra in in bidda chi fut a s'acabu risultada mesu bidda, chi fut sa sroga de de nonnu de ajaju miu e praticamente inguni, sigumenti fut propriu in mesu de sa 'idda, su circu e sa giostra. Beniant e pediant a mamma su permissu e mamma e babbu ddis naràt sempri ca giai. Duncas nosu teneiaus su billetu gratis, su diretori de su circu a prendi a cenai, i billetus gratis po totu is amighixeddus e is amighixeddas e quindi deu m'arregodu ca ddu andà sempri, quindi fui, ma fut unu circu pitichinninniu eh, circus mannus Ma poi candu imparant is animalis, mi praxiat però apuntu totu custu giogu de sa de sa giocoleria, sciri fai is cosas, a stentai sa genti, est bellu est. Bellu bellu bellu. No est una bella cosa. Oh Antonella puru fiat acanta acanta de si fuiri cun su circu in Messicu. Sigumenti. Si nd'est segada is pilus, ti dexint Antonella, togus. Sigumenti Antonella est stetia de coru moddi e sa mama de Antonella est stetia de coru moddi e aculliant a su circu e custa cosa m'est pracia e intzandus deu ddi bollu cumbirai unu billetu po Circhendi. Bravu, mi ses praxiu, tocat a essi generosus, bravu, tocat a essi. Fintzas poita est unu festival aundi sa genti intrat, si biri su spetaculu e scioberat a pustis cantu ponni in su billetu. Cantu ponni de billetu, ma tui ti ddu immaginas custa cosa? Bella. Una cosa bella chi est. E ti potzu nai una cosa. Mancai siant duas. Totu sa genti at sempri pagau beni. Certu. Deus faeus sa media de sa genti e su tanti de unu billetu Ddi torrat. nc'est sempri. Giusta. E nosu si donaus custa possibilidadi cumenti est sempri stetiu fintzas s'arruga fait diaici. Ah, offerta libera. A offerta libera e consapevole. E consapevole. Però candu sa genti ddi fais biri unu bellu spetaculu e ddi naras chi si ddu podit pagai, Certu. ddu paghit, sa genti, is casteddaius o is sardus no ddu Ah, no. pagant. Non funt asurius, candu No, funt no. cuntentus fait prexeri a dd'agiudai Sì, s'artista. sì, sì, sì. Bellu. Messico ses andau, ma in Latino America? In Messico no, seu No. stetiu in Colombia. Duncas, maistu messicanu. Apu lassau su coru in Colombia. In Colombia? Eh beh. Ah, bella? Ih, pagu Perigulosa? No. Sì. Tocat a tenni atentzioni, certus loghixeddus funt unu pagheddu... Candu ci andamu deu in Colombia su governu... Annus? Dexi annus fait. Ah. Candu ci andamu deu in Colombia su governu de Colombia naràt su perigulu prus mannu est chi no ndi bolgiast andai. Eh, aici. Però su perigulu prus mannu fiant atrus. Ma non fiat cussu. Ma non fiat cussu. E poi mi seu fatu girixeddus in Brasile. Ah. Perù. Ah ah. Portoghesu puru chistionas? Nossi, meda cosa. E vabbè, de su spagnolu ci arribas. No, portughesu no, mai. No. Sa televisioni ti praxit? Pagu e nudda. Cumenti pagu? Là ca seus cun sa televisioni innoi. Eh, mi praxit a essi aintru però. Però sciu ca ti praxit su museu. Si, is Poita? museus mi praxint. Eh, ddu bis. Non ddu sciu poita, poita funt logus Poita mi praxint is museus? Poita funt logus aundi nc'est Est cumenti unu spetaculu, però tui tenis su tempus, cioè ti donat. Ma t'est capitau de ndi fai aintru? Museus? Eh. No. No. De fai no. spetaculus aintru de museus no. No. Mi praxit andai a biri Andai. mera spetaculus e mera andai fintzas a. E s'ospidali ti praxit? Eh certu. Ita ita totu ddui fais in d'unu No, no, no. S'ospidali no Cosa mi praxit. tipu Patch Adams, no? No, ci seu andau una 'orta poita una un'amigu chi traballara cun diaici fiat mobadiu e m'at domandau de ci andai, però no, mi seu scioccau sceti po una 'orta chi ci seu andau, no est sa cosa mia. No, seu tropu. Lassami ligi unu messageddu, Saludi piciocus, una cosa bella de Circhendi est ca est fatu me is lacanas de Casteddu, deu dd'apu biu in Giorginu e difatis Anna de de Pauli, tenis arrexoni. Gràtzias Anna, eia faeus faeus totu in foras de Casteddu de su centru de Casteddu, tocaus is bixinaus de Giorgino, de Santu Miali, is Mirrionis, il Cep. Bellu, bellu. Eia. E su spassiadroxu ita benit a essi? Custu nomini puru est bellu, ddu scis? Gràtzias. Mi praxit. Scioberau de? De tui. De mei etotu. Ses bravixeddu piciocu, bravu. Gràtzias. Spassiadroxu. Eh, spassiadroxu Unu logu anca praticamenti, sa genti. ah, deu bollu cumbirai a. Oh, nara is apuntamentus, dai. Bollu cumbirai. Toca sceti. A totus a benni a fai spassiadroxu intzandus e ite. Deu cuncordu una pratza cun mesixedda cun giogus de su circu, monociclo, matzocas, Cocodrillus. Cocodrillus. Non ancora. Ocannu chi 'enit. Ocannu chi 'enit. Echilibrius e cosas. E pongu sa genti a giogai. Però non est chi totus umpari Nudda de perigulosu. incumentzint cun una bocitedda in sa manu dereta, est unu cursu po totus ugualis, est una cosa chi faeus donniunu andat. Tenis unu minutu po mi nai is apuntamentus, dai, custu, ita depis fai? Su primu 'e maju seu in Campidarte chi fatzu Gevi Arora. Ah, togu, primu 'e maju, po Sant'Efisi. Oh, arregodaisindi ca su primu 'e maju est Sant'Efisi, una surra de manifestatzionis. Invecias su Oh, mi ndi depu arregordai, scusa pagu pagu, de torrai gratzias finas a Antonella e a sa sroga, Sara Sailis. Certu, Nara, nara. Gratzias, su dusu seu in Badesi, però non fait a benni, poita est una cosa privada, si cumbidu s'unu a Campidarte a biri Gevi Arora. Gevi Arora est su spetacoleddu de tui in sardu? Est su spetacoloni. No, spetacoloni. Cantu funt is spetadoris candu fais unu spetacolu tui, prus o mancu? Dexi milionis? Sì, totu sa Cina. No, dipendit. Dipendit cumenti girat sa cosa. De chini cuncordat. De chini cuncordat. Eia. Gràtzias Ado, sighi diaici ca ses andendi beni. Spereus. Spassiau ti ses? Ddu bis ch'est bella sa televisioni. Po is spetadoris si bieus sa cida chi intrat, torraus sa giòbia a si biri, Corrias de Fogu. Custa faina est fata cun s'agiudu de sa Regioni Autònoma de Sardigna, Imprentas duamilla e binticincu, duamilla e bintises, Lei de sa Regioni bintiduus de su duamilla e dexiotu.